na Lunes na hapon. Digdi sa Farm Radio Bumbon, 96.3. Hi. You are listening to Farm Expression Broadcasting Station, Farm Radio, Bombon Camarines Sur, DWBS 96.3 FM, broadcasting at the second floor, Averga Vini Building, Barangay San Jose, Bombon Camarines Sur. Nanginganot sa mga impormasyon, mga barata, magagay na musika, serbisyo publiko, asin iba pa sa indong naantabayanan ang Farm Radio, Bombon Camarines Sur, DWBS 96.3 FM, a Farm Expression Broadcasting Station. Uya na ang programang madulot sa Indoning kapreskon sa Lunes na pag-aaga. Freskong boses sa maghahali pa sa USA. Live, mga tugang, ibigo-orgulyong etud sa Indok ang Farm Radio Bumbon, DWJV 96.7 FM. Anduang oras sa programang Bicol USA. Bicol USA, karatambukan ng mga minasunod. News 7 to 7:30. Opinion and human interest stories 7:30 to 8. Yuri Kuya Vic 8:30 to 9. Pati naman mga hugot, inspiration, tigsig kasi mga kansyon Bicol noon. Perming paugmahon ang enot na ordinaryong aldaw kang simana sa paagkang Bicol USA. Uya na, asin makakaiba na nindo si Vic Samson. Maray na hapon. Naninibago na naman kita. Sa pangarap po ni Kuya Vic Samson, higikan dyan sa Waukegan, Illinois, USA. Ako po si Kuya Ido Alcana. From Minalabak to Bumbon, maray na Lunes sa pagkahapon po. Salamat DJ L sa imong tabang. Hindi nga si Kuya Ido kaprasan ang pangarap. Si DJ Luningning po naman. Ayan. Ang nagniningning na pagkahapon. Maurano po paghalik ko digdi ay paghalik ko sa naga. Ninghuli ta tuktok si orang kasubago. Medyo naaraba na kita sa pagsakay dyan sa terminal. Central Terminal kang ano ba, northbound o southbound? Basta Pakalabanga, Tinabak, yan, Siruma. Ano yan eh? North yata. Basta may direksyon yan. Ano na po, June 13, 2022. Sa pangaran po ka mga yaon sa Amerika from USA to Bicol, Bicol, USA. Ini po ang programa ni Kuya Vic Samson. As I have said, si Kuya Ino po ang mapischit ngunyan na Dunes. Kadakol po ang fiestahan, kaya happy fiesta po. Lalong-lalo na duman sa mga barangay Banuaan na pagkisilibrar-an sa tuyang mga santo kang parokya. Lalong-lalo na si Senyor San Antonio di Padua. Yan po na ang nagkarga sa Baby Jesus. So kung aram niyo ang istorya niyan, i-research po niyo, i-google niyo para magkaiguan ng prueba ang sa kung sinasabi. Kaya kung ano mo po ang ginigibong niya sa social media, nakikimarites ka mo, nakikitolits, ano ang latest, antabayan po niyo ako, ma-extend kita ng ulit na ang oras sa pungani, medyo naabala kasi oran. Talaga. Dapat inamayan ni Kuya Ino. Si mga may kumpleanyo po, happy birthday. Si mga may celebration dyan, happy celebration. You're on Farm Radio. Sa mga may celebration po, happy celebration na lang dyan. Si mga kinakasal, happy wedding. Si mga nag-aabrigana na o nag-apantumina na, happy pantumina dyan. Sana makadakol ka mo ning tadik. Sabi nga na huli ta tradisyon niya digdi sa Pilipinas, ano, ang pagkakasal igong tinatadik na ayuda para sa mga bagong pinagsarong puso. Sabi nga na mga kinasal naga promesa sa lamang saro na for better or for worse, sinda po mairibanan sa good pa man. Ayan. Totoo pa kaya yung ngayon? DJL. Sa mga yaon po sa Facebook Live. Farm Radio. Farm Radio. 96.3 po ang satuyang frequency. Ini po nga ang digdiyo, ano na, kumbaga -4, may nagagamit ng iba kaya. No, kaya. So, officially, 96.3 na po kita. Digdi sa Farm Radio Bumbon. Kay Manager Palan,
Money Mags or Money Magpantay. Ay, yaon ako dyan. So, kumusta ka po, manager? Ayan, may 2 live audience na kita. Sana madagdagan pa siya. Para kung may mga kaputan ka ba dyan, pwede man mag-apot. Makikibareta daw kikita mo niyan sa mga latest news di po sa Bicol. Tanganing ma-informaran man po ka mo ano. Mairibangan kita sa laog ning sarong oras. Nag-search kita ng mga information ta kami kaya kang weekend inibanan mi si Team Wranglers o Bicolano Alacham Anglers Club diyan sa Siroma, sa may matandang Siroma po. Haraniw na po yan sa Mercedes Camarines Norte as in nagkaigwa ng fish expedition ang sa to'y mga masters. Ayan. Kumusta pala ang sa to'y mga master wranglers dyan, Team Wranglers, si Master Yu Bragmao, Master Phil, Master Edwin, Master Joe, sino pa? Master Don, si Master Cardo, yaon naman dyan, si Master Kling, si Master Dex. Of course, ang sa ito yung pinaka-latest, ang pinaka-youngest sa Master Wranglers, si Fiscal Saez. Ayan. Tataon na siya mag-banwit. Bako naman po siyang kumbaga, baguhan sa pag-banwit, pero dahil siya tuod man sa sa mga niya, bago niyang real, rad and real na pigdara kasugma. Ning huli ta naninibago siya, no? Pero ang samuya kaya itong sa mga anglers na talaga, may nababakal dyan sa mga segunda mano. Ang iba, pigdo-donate lang kung gusto kang maging parte kang grupo. Bicolano Alacham po lamang sa inyong hanapon sa grupo. Bicolano Alacham Anglers Club. And syempre po sa iba pang mga team. Yan, team partido, team kamaligan. Yan, mga anglers po dyan, mga community anglers. Nagkaigwa naman po sinda ng team ning huli sa laog ning 2 taon na pandemic, medyo na abala sinda na para kasar itong sa indang mga itinerary tanganing makabanwi sa ibang fishing spots dito sa Bicol. Bicol News today. Anapunta daw. Anapunta po ang mga latest mo niyan. Urang-ura na po talaga ang June. Kadalasan rainy days are here again naman talaga. Digdi kita sa Bicol Mail. Kumusta ang mga journalist na yaon dyan sa Bicol Mail? Naging parte man kita kang Bicol Mail ka to. Kang yaon pa digdi si Kuya Vic Samson. Active pa siya sa indang program sa sarong lokal na radio station. Ako man, active man. Pero nagmumunlighting kita pagsurat ng bareta. Si mga Bicol na news, susurat ming English sa Bicol Mail. Ini ang number 1 local newspaper. Itong mga magagayo na bareta ang itautas sa Indo. Duwang Bicolano nagtap sa CPA licensure exam. Congratulations po sa mga Bicolanong ini. Sinurat ini ni Paulo Gabriel Hamir o Chamber. 2 Bicolanos from Masbate and Albay, both graduates of the Bicol University, joined the top 10 examinees of the recently concluded Certified Public Accountant Licensure Examination na ginibo po last May 22 hanggang 24. 6th placer po si Emmanuel Jerusalem kang Mubo Masbate, mantang si Bethany Jane Carizo 7th placer na gikan man sa siyudad ng Legazpi sa probinsya ng Albay. Ang ama po ni Emmanuel Jerusalem sarong paratinda sa kalye o street vendor, mantang ang sayang nanay sarong sana housewife. Tinapos niya ang sayang pag-adal bilang scholar, as in igwa pang ibang grants. Nagtrabaho man siya bilang text-based tutor. Tanganing matapos niya ang sayang pagklase. Consistent honor student poon elementarya, high school hasta makatapos siya ng kolehiyo bilang Latin awardee. Yan, cum laude. Meanwhile, mientras tanto po si Bethany Jane Carizo naman ang sayang ama sarong construction worker, pero siya man po consistent honor student from elementary to high school, as in nakagraduate man bilang magna cum laude. Certified Public Accountants, sinasabing valuable sa satuyang syudad o nakakatabang ni hulita naaraman ta itong mga financial na performances kan man iba-ibang ahensya di gobyerno, mga pribadong negosyo, naaraman ta kung ano ang cash flow, ano ang dalagang kang satuyang pigheras na ingreso sa satuyang banwaan sa mga pribadong negosyo, pagbakal ta ni mga provision, mga kaipuan ta sa buhay, mga basic needs sa mga
tanganing mapamaray po da ang pag-request o pag-aram kung saan napapaduman ang satuyang kwarta sa pagi po kaning mga certified public accountants. Mientras tanto po, 990 examinees lang ang nakapasar sa sobra sa 4,000 na hingawang mag-exam kang May 22, 24. Ang national passing rate 22%. Haba ba ano? Mientras tanto po, ang iba pa, duman sa mga balik probinsya man pala, ang pigingawak ang gobyerno para sa tuyang mga na-stranded na mga kababayan duman sa Metro Manila, Kadaklan, ano. Ang Department of Education nagtaon na po ng training sa balik probinsyang mga beneficiaryo. So ngunyan po, 20 beneficiaryo ang nagbalik probinsya o napasairaron na sa balik probinsya bagong pag-asa program o BP2 digdi sa Camarines Sur. Pigpartisiparan diyan po ginibos sa Nabua, Camarines Sur sa training ninda sa poultry production sa urban gardening management. Yan, urban gardening management. Ang aktibidad pig-inisyar kang Department of Agriculture Regional Field Office 5 to capacitate and increase the knowledge of the beneficiaries in crop production and poultry management. Ayan. Urban gardening. Maski sa syudad, kadikit na daga lang o espasyo, bakanting lote, pwede kang makaganar ng awad-awad kung ikaw maurop sana. Yan, magtanom. Magtanom sa paso, sa mga plastic containers, itong mga biodegradable dyan ng mga containers. As in, aramon o kaya makanood na magkaigwa ka ng kaaraman sa composting. Yan. Itong mga pwede mong kuwasan na lalapang dahon, gibon mong organic soil, mga pataba sa imong pananom. Dahil nagagamit ng chemical. Itong purely organic. Ang aktibidad po, inishare po ni Dr. Leopoldo Jun Ledesma Jr. Yan. Guwaman siyang warning niya ning huli sa naglalakop na naman na sipon nagikan sa mga gamgam. Yun, tatag-ura na po kayang init lipot. Ayan, katakot-takot na sipon. Ako nga ni garo na tamaan man ako DJL. Ano pa kaya ako? Aki pa kaya ako DJL. Maano po kita, makape kita. Ining kape kong ini, igwa niyo mga dahon-dahon. Taram na nindo. Dahil na naguhubin si Kuya Ino. Yan. Nakaano na naman kita, nakakatubang na naman kita digdiyo. Ang in-charge po kang DIRFO 5 Organic Research and Development Center ay po si Ma'am Rosita De Lumen. Ayan. Kung gusto nidong maghapot sa iya o sa iya mga staff, igwa yan ng sinda. As online site, siyempre, ngunyan digital na po ang kadalasan ng mga training. Ang face-to-face nga limited pa, di ba, sa eskwelahan. Igdi man sa Naga, sa siyudad ni Naga, ang pusa o kang Bicolan dyan. Po, hali pa lang kita duman na hilingta na katatapos lang kang si Independence Day kasugma, pigharali na po itong mga adorno duman. Pigpakaray na baga itong ni Plaza Rizal. Ayan. Itong duman ang ini yung multicolored na pedestrian lane. Ka na duman, nakalakaw ka na. DJL duman sa multicolored bagang naagihan. Ayun. Ako pigiling ko pa lang, di pa nakakalakaw duman. Ha? Turo ka lang. Mabilisan mo kaya si Pagibo. O doon pedestrian lane. Duman sa kinastilyoan yata eh. Ini ang work of art na pigsuportaran ka mga members kang LGBTQIA+, o lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, intersexual, and asexual plus who will be celebrating the Pride Month this year. Ang bulan ng Hunyo, Pride Month is celebrated actually or annually in June to honor the 1969 Stonewall Riots. Ayan. Isa sa daw Stonewall Riots. Sa ini yung nangyayaring Stonewall na ini. And works to achieve equal justice and equal opportunity to LGBTQIA+ community. Digdi sa Pilipinas po, pigi-celebrar iniyo, tutugutan ang mga nagsusuporta o ang mga advocates sa manibaibang backgrounds and constituents na magtarabawang sararo
tanganing maipromote ng human rights sa gender and sexual minorities. Sinabi po ni ex-officio Councilor Kylie Tripolca na nagrepresentar kang Sangguniang Kabataan Federation sa City Council na sa iyang pig-endorse ang adoption kang Resolution number 474 year 2022 na mina-authorize sa pagpinta ng pedestrian lanes sa Kinastillion Street sa Taho kang Plaza Rizal and Plaza Quezon. Kato kaya po kang bulan ng Mayo nakaigwabaga ng City Youth Month. Itong mga City Youth officials sinda ang nagmanihar katong mga aktibidad man dyan. Kabayin ka niyo, yun na ni ang kasugpon. Ang resolution po, gibo ni Tripolca. Ang counterpart niya ay si City Youth Councilor Shane Bea Brazil. So, ang resolution, taoning honra o proteksyon as in pagbisto sa 1987 Philippine Constitution sa enactment of measures that protect and enhance the right of the people to human dignity, reduce social, economic, and political inequalities, and remove cultural inequities shall be given highest priority. So, bako sa naman LGBTQIA+, ang sakop kani. Gabos na tao, ano po, mayong sisikwal na karapatan kung karapatang pantao ang pigo o dayan. So another provision in the resolution said that LGBTQIA+ persons are entitled to the full protection of their rights under the International Convention on Civil and Political Rights, and there's an urgent need for the government to address human rights violations on the basis of SOGI and SOGI bill, such as homophobic and transphobic hate crimes in the country. Iyan ha. Kung mahiling lang dito, iwadig yun nagpapaypay na sarang member kang LGBTQI. Kadakol kayo nagpapaselfie da digdi sa rainbow colored lane na iniyo dyan sa Kinastilyohan. Mientras tanto, sabi man po ni Seth Di Matera, duman po sa Sorsogon, aabuton 2,784 pamilya o 13,920 persona ang naapektaran kang buga ning aso na nagkurumon sa komunidad kang Huban asin Irusin duman sa Bulusan, Sorsogon huli sa pagtupgan na naman ng mga aso o phreatic eruption kang Bulusan Volcano na nagpuumpo kang June 5. So ang mga naapektaran pang lugar po, mga barangay, ang Bolos, Kugon, Gulang-Gulang sa Irusin, Siring man ang Puting Sapa, Buraburan, Bacolod, Anyog, Guruyan, Kalmayon, Asin Katanusan, Gabos sa Banwaanin, Huban. Sinabi po ni Office of Civil Defense Bicol Chief Claudio Yucot na mga klase sa elementarya, pigsuspindir, huli nga ni sa maibog na asong patugpa kani sa mga komunidad na nasambit. Partikularmente duman sa barangay kang Bacolod, Anyog, Buraburan, Asin, Puting Sapa sa Huban. Pigsuspender po agad sa mga klase, aabutan po ng 20 milyones de pesos ang naging danyos, perwisyos sa agriculture sector, particularmente sa paruyan, asin mga gulayan, duman sa nasabing lugar. Mientras tanto, ang BFP duman, ang Bureau of Fire Protection, pigibo man po ang road clearing sa paglinig, huli sa mga ash falls duman na nakatambak, asin sa mga mayor na tinampok ang Irusin, asin Huban. Mga food packs man, asin mga non-food items, ito mga hygienic items o toiletries ang pigtaw po, pig-provide sa mga apektadong pamilya kang Department of Social Welfare and Development o DSWD na aabuton sa kantidad 2.3 milyones pesos. Mientras tanto, bitawan po ng food packs ang 25,069 pamilya na abutan man by 12,000 pesos kan DSWD digdi sa Bicol. So, pasalamatan ta. Kadakol pa pong nagtaon ng donasyon dyan sa mga naapektaran na pamilya sa nasabi ng pagputok ang Bulkan Bulusan. So, yan po ang mga bareta. Gikan po digdi sa Bicol, USA. Ako po si Kuya Ino. Nagpupuon pa lang po kita. Mapabis mo na kita.
sa kuyang gibo, mahihiling ang pagkatao, ang pagkabikulano nasa kong dugo. Mayong makapagpabago, dawa na sa pangangaipo, ang pagkabikulano nasa kong puso. Ako Bicolano, Bicolano, totoo, iyo orgulyo sa mga tao, kung si isa'y ako. Sa mata ng tao, sarong tunay na amigo, kung ikaw Bicolano, ikurahaw mo. Ikurahaw mo. Sapagkat ka sa mga libo, Bicolano ako. Oras na ko dyan, 8 minutos pakilis sa alas 4 ng Lunes na pagkahapon. So, ang host po nito, hali pa naman sa Bicol, USA. Ayan, may nagtao mo po ng greetings. Maray na po po. Shoutout matigis sa Barangay Handong, Libanan. Kumusta dyan kay Ian Sandagon. Ayan. Ano yan? Hindi po pala background na iniyo po si Sakuya iniyo ko po sa kanta Babog Makita Chacha na piktawan po ng areglo kang Bicolanong nakabase na po naman sa USA, sa California, si Sir Engi Fajardo Ocampo. Salamat po ang amigo yan ni Kuya Vic Samson. Sabi man ni Kuya Vic Samson, thank you, thanks. Nasa Arizona ako, medyo napaturog sa Kapagalan, long drive from Las Vegas hanggang dito sa Phoenix, Arizona. Magayon ang signal asin ng audio. Golden Voice. Wow. Hello sa Indo dyan sa studio. Hello na DJ LA. Ayan, si DJ Lonigli. Si Collabs-Collabsan po. Hapon po. Ayan. Thank you, Collabs-Collabs. Pa-follow up naman ang mga ano nito. Doon po sa mga
gusto pa magtaon ng greetings, kumusta na lang sa Indo dyan? Open po ang satuyang social media page. Happy Fiesta po sa gabos sa taga San Antonio, Calabanga, lalo na kay Kagawad Mike Bordado. Uy, si Kong Bordado pala dyan. Kumusta po? Asin Happy Fiesta man dyan sa San Antonio, Bumbon. Sa Solis family, Viola family, asin kay Ate Malin Salazar po. Sabi yan ni Virgilio Sean Salazar. Tinanong ko na. Basa ko na po na greetings talaga for Fiesta goers sa mga celebrators po. Sa parokya po ng Bumbon, kumusta po hindi lang po sa Manualing Bumbon ang nakaduplikar kang Leaning Tower of Pisa sa Italy, sa Italia. Ikaw ginatidinig nakatagilid na Torre kasi ba Leaning Tower of Bumbon ikaka. Padagos po kita. Natapos na ang Bicol News kang Bicol USA program. Di naman kita sa ano ba mga Bicol Trivia. Bicol Trivia. Aram mo daw sa may Bicol Trivia. Kano data unique ang Bicol? Siyempre, kadagol kitang bulkan. Ano data unique na ang Bicol da DJ L? Ha? Ano raw? Kinatok dan? What makes Bicol unique? Ano? With active volcanoes, mountains, caves, and cliffs among the with blissful white sand beaches and coral reefs. Yan. Bicol is paradise for lovers of the great outdoors. So itong mga mahilig maglakwatsa dyan, tamang-tama po ang turismo digdi sa Bicol. Pero ano pinakasakat sigdi sa tuya? Sa mga travelers. Siyempre po ang mga mahaharang nakakanon ta Bicol Express. Ano pa? Basta itong mga sinidihan dyan na mga kakanon. Hindi ko kumpipinsya ang Thailand. Kaya natutubod na nga na ito na ang ginigano ta sa Thailand. Eh. Tapos ang mga whale sharks po dapat dumasa dun sol. As in mga aktibong vulkan. Araw na nga na kayan dyan sa Bulusan, Sorsogon, saka ang mayong volcano. Dyan sa Albay po. Ang mga dormant volcano din ang Volcan Isarog, yan, Volcan Aso, dyan sa may Irida, sa Kabuhi. Ano ang tradisyon po sa mga Bicolano? Kan mga Bicolano. Oh, ang saro sa mga mayor na padagos sang piga papadanay na tradisyon, iyo ang pantunginan. Siyempre, igwa matirigsikan pa. Iksikong yaki. DJ L. Na sobrang. Paano? Kamu man daw. Ano daw yung pamalay? Ito daw ni Aran. Ang mga pagtugod po sa Diyos. Ayan. Ang pagtugod sa kalag. Ang buhay duman sa ibang kinaaban. Ayan pa ang tutungkusan ta. Yung mga ritual po. Araw kang papasyon. Siyempre, araw ka mga fiesta. As ito nakaagin Flores de Mayo. I-congratulate po pala ang sa tuwing mga Bicolano artist na ano na ngunyan, mga national artists po. Maraming pang iyan ang istoryanta itong 3 Bicolano artists na naging parte na po bilang mga national artists. Ngunyan po, tugutan na silang mako itong sa ilang mga benepisyo. Pag Bicolano, pag national artist ka na kaya, itong sa imong mga pinagalan bilang artista para kanta, para surat, natatawayan ng monetary anong apod kayo? Basta ikaw kayo ng apod eh. Nasa puro kandila ko. 3 Bicolano artists who were awarded as national artist o mga bayani. Hanapon tayo sa Google. Who is the national artist who are from Bicol region? Ang inot pala, ito pong pinsan ni Lolo. Oh ha?
Masabi ka mo kaya, nagpakarantsawan kaya ito ta. Kada ko lang akong pinsan. Itotoo man talaga, nakulang kami pamilya. Hanggang ano po bagada yan? Hanggang 10 apelyido. Paano po? Ay, sarap kang herbal coffee. Every year on August 19, Albay will proudly remember its son, illustrator, cartoonist, and national artist, Larry Alcalan. Ayan po. Saro yan sa mga national artists. Sa dagdagan pa po mo yan, ang pambansang alagad ng sining o national artist. Si Sai pa po da. Si Nora Honor, si Ricky Lee, kang Daet, si Nora Honor, kang Iriga, asin si Ma'am Fedes, Kuyugan, ayan, sa music. Sa music mo po siya, sa teatro at ano. Big awardan pa lang po siya. Ayan. Nora Honor will be national artist in God's perfect time. Yarao na po pagkasinda dito. Oh. Congratulations po sa tuyang mga pigahangaan ng mga miyembro kang teatro, kang musika, asin sa pagsurat. Si Ricardo o si Sir Ricky Lee of Cam Norte, si Ate Guy o superstar kang Iriga City, asin siyempre po si Ma'am Fedes Kuyugan. Happy Fiesta sa mga taga-Kamaligan, Flor de Lis, and San Antonio, Milaor, and Iriga City, sabi ni Kuya Vic Samson. Iyo, tama po. Fiesta ko na ko dyan kila Auntie Cora Doliano Alipante, ang pinsan ni Mother. Kaya lang sabi ko, diretso na ko digdi sa bumbong. Late na talaga. Nag-uran pa kasi bago. Kaya sa mga nag-aantabay po na yaon dyan sa mga fiestahan dahil paka-inom na baray ha. Ilag po ang arak sa sa tulak bago sa utak. Para iwas ang gulo. Yan. And ano values ka mga Bicolano? Bicolanos are friendly and sweet. Yan. Siyempre maki-amigo kita as in mahuyo ang buot. Yan, tama po itong garo soft spoken ba kita mahilig makipagsosyalan. Mahilig ulay maski sa estranyo, nakasakay mo lang sa jeep. Porti na si Urulay dito, paano ko sa kung ano mga issue dyan. Ang Central Bicol po, iyo ang satuyang tataram ko niyan, Bicol Naga. Pero ang tunay na ang Bicol talaga, ang Bicol ka naman. Bakong Bicol rin ko na, bakong Bicol Partido. So ano pa? Ano ang mga istoryang gikan digdi po sa Bicol? What was the story of origin of Bicol? Ano ang pigikanan ta talaga? Ang Bicolano po gikan sa erensa kang Austronesian speaking immigrants. Halik po naman sa Australia. Asin sa Southern China during the Iron Age. Itong kumbaga nakagibo na itong mga sundan. Kaya many of the Bicolanos also have Chinese, Arab, and Spanish admixtures. Kulit ang mga negosyante po bagayan. Mga Arabo, mga Espanyol nagsakopan sa to sa loob ng sobra sa 300 sa taon. Saka ang mga Inchik o Chinese ulit sa pagiging negosyante. Kato nga na may nakikipinsa sa mga Inchik nag-start duman sa muya sa baryo, sa baliwag nila po. Di naman ko nagkapiesta pala duman ta. Nagpatuya-tuya kita pa si Roma. Uli sa Baranwitan News kang Team Wranglers o kung Bicolano o Jam Anglers Club. What is Bicol art? Ano ang mga paintings na nakukuha tadig sa Bicol? Siyempre po ang mga paintings digdiyo, pirming pinapahiling ang mga eksena ng pag-uma. Kasi lalong-lalo na ang Mayon Volcano. Lalong nga na ang Kagsawaruins. Pero ang historical ng matugang, bakong maugma, hulita nag-alburuto baga ang bulkan mayon kadtong 18
18th century ba? O 19th century? Basta araw kaya. Asin kadakol po ang nalubong dyan ng buhay sa simbahan Kagagsawa. Ang naano na lang si Tore na taga. Ano ang literaturang Bicol? Ano ang mga ano dati di dapat adaran ka mga estudyanteng Bicolano. Ang ano po bagang ibalong, epikong ibalong. Yan. Kada magayon na istorya yan. Dapat anon ta yan, tungkusan ta. Data pagpabayaan na malingawan kang presente o modernong henerasyon, ang henerasyong millennial. Sa kamaligan, happy fiesta sa pamilya Alimasa. Sabi ni Kuya Vic. Ayan. Thank you, Kuya Vic. Derby siyang nag-update. Alas 4:22 sa pang oras ko dyan. Magayon na mag-i-story talaga. Pero naninibago kita pag nag-pipisit kita din kay Kuya Vic. Dapat talaga mag-update kita sa online tech. Maski may edad na, kahit po na mag-update mong girara. Padagos po ang satuyang programa sa Bicol, USA. Live dito po sa 96.3 Farm Radio Bumbon. Aradya po pala sa laog ni natatatapang 30 minutos. Ano nagpipit mo? Sa iban. Magkakigwa kita ng portion po sa istoryang Bicol noon. Lalong-lalo na sa mga pista, medyo may pagka-matatakot din. Garupig produce ko mo po naman sa Koyan channel sa YouTube. As in, i-heras ko sa Indo. Sana magustuhan nito. Aradyan po yan ha. And syempre po sa mga nag-aantabay ban, i-heras ko sa ito mga sinupo na Bicol Cha-Cha. Adaptation po. Hindi sa programa ni Kuya Vic. So, standby po dyan. Hindi lang yan po sa Bicol, USA. Ayan po. Kumusta ang tao mga nag-aantabay ko dyan? Welcome sa last 30 minutes kang programa, Bicol, USA, ni Kuya Vic Samson from Illinois, USA, to Farm Radio Bumbon here in Camarines Sur. Ako po si Kuya Ino, ang sa Indo Girare na Prince Cheater. Sinasabi ko po sa Indo kasabag, sabi ko, igo akong pigibong istorya ng Bicol noon page sa Facebook, as in pig-share ko man yan, bilang garo drama-drama sa YouTube account ko. Ini part 3 na po ini, aswang episode. Nagtutubot ka mo ng aswang. Sabi, here's the third installment for the aswang series. It's about fiesta where a family man is in lineage with this being. So magayon po ni about fiesta. Sa mga nakikip-fiesta. Innovision Productions Incorporated. Madyan ka mo, magdalan asin magdanog sa Istorya ng Bicol noon. Aswang Episode 3 Fiesta. O diri sa naiuli ni sa tong tatso sa kakawa na apong duray. Ang hapot ni Tatay Mariano sa aking mantang pigaamag na ang nugpuning kalayo sa talong tanganing magpreparar na sa luluto ng mga putay ni kaning urig, araw kang adobong Bicol, kaldereta, pichado, igado asin, bitadul-badul. Iyon na po, tatay. May padara pa nga ng duwang pata ng urig. Simbag man ni Risa matang pinapailing ang duwang pata na nabubukusan ng sinalapin na alang na uba ng baraning batag. Sa simbag kanaki, kuminong tuki si Tatay Mariano. Asin dali-daling nagudak sa libot kang harong ninda. Asin itinalbong sa daga ang duwang pata ng urig. Nagnalas man si Nerissa, alagad na nakahapot hulit na nag-arabutan na ang mga partidaryos at si mga kapinsana na makikidula sa harong nindang niya na fiesta, gikan sa mga kataray na banuaan. Sige naman ang istimar ng mga bisita ang nanay Marta niya, pati ang sayang mga tugang. Matriyong pong natapos ang kapistahan sa baryo,
May mga papatos pang pagkakan sinda Tatay Mariano at si Nanay Marta sa sainda mga partidaryo. Ultimong mantika hinagad pa kang mga tabang sa kusina. Siyertong piltana naman sinda sa mga ginutaan na gulay na natong. Ubos kamote asin balinghoy para pagulong balatong kurakding ng kaasin ugob na may bangot payong tinapa o kaya siling labuyo. Harang! Pagalising dumangal daw, nagkakusubot siyang maghapon sama kay Tatay Mariano. Tay, tano tapintal mo po ang duwang bata kan urig. Sayang mo po, dahil na po naluto. Sabi ni Nerissa. Napahangos ning hararom si Tatay Mariano. Asin sinadulang aki nakaluto ang tinalbong ng mga pata ning urig. Nagtubod si Nerissa kaibanan ang tugang na si Bandong. Nagpunta sinda sa libod, asin. Tay! Kuraw ninda ni Risa asin Bandong. Sabay dalagan ka magtugang na ng rulong si Pati. Nagpipiling-piling asin napapangising hinling kang ama ang kalot. Maraming matag po pagayawon dyan, tay. Makumampong pata ng urig, sabi ni Bandong. Habo ng palawigo ni Tatay Mariano ang urulay. Basta sinabi niya sa sayang mga aki na minajik sinda ni Apong Duray. Alagad sa isip niya, arog kayan ang nagigibok ang kakaibang nilalang. Pwedeng ribangon ang sa imong paghiling sa mga bagay-bagay na maalinganing hayop ang mga aswang, urig, ikos, ayam o maski na ganso. Huli ta siya, gikan man sa mga lahing aswang. Yan po, sana napatakot ko kamo habang nagpipiesta. At di na magkipisan si DJ N. Dahil man, ano may, ako nga hindi po ko nakakahiling. Pero sabi na, kaya basta. Halion na daw ni DJ N. Innovation Production. Uy. Nag-uy siya. Ayan. Ano makainito naglalagman ni DJ N? Ayan. Basta araw po kayan ang sa mga pistahan. Anyways, naistoryahan man lang ko kayan. Kaya pig-adapt ko naman dyan. Sa iba, pig-ano ko naman ngayon. Pig-palawik-lawik ko mga istorya. Para magkaigwa man yung mga, itong mga bangot-bangot baga. Pero kadakol po da kaya na nangyayari. Kadakol bagang itong mga istorya. You're being hooked up by Farm Radio Limanan, 107.7 FM. Thank you po. Sa mga taga-Limanan, yung palan. Hello, Ate Shi! Belated happy birthday po pala kay Ate Shi. Ang esposa po kang dipuntong si Kuya Vic David. Sina po ang nag-create ka na yung Farm Radio. As in, nakataon po sa tuya ng oportunidad nga na maging parte po kang Farm Radio family. Digdi po sa Kamsur. Ang Farm Radio Limanan, kumusta dyan sa mga announcers dyan, mga broadcasters? Basta nga ako dyan, si Kuya Boy Sale, si Kuya Sikap, si Taga Palangon Limanan. Sinurupon part 2. Matsara mo. Una na po ang chacha. Sige, machacha ko na daan. Gayon, magayon ang sinyong lalawgon. Pinulan kutis mapution. Tunggo, dahil lamang natubog sa imo. Maliligon paano sa hawak mo. Mayo ka ng dapalis sa pagiging matabis. Araw-araw kang nagpipreparar para makaligos. Alagad ang pelikulang sa pagiging matabis. Daiman pagkasobra ka baka mapasma. Maging pangalingan, taba at madisgrasya. Kahit kung kapisto ko na araw, uli sa sobrang tubis. Maging pangalingan,
tama at mga disgrasya. Dahil kung gusto ko na harap muli sa sobrang tubis. Matubisong kaya hinay-hinay lang. Chap-chapa mo. Halabira! O ano, ready na ang pamahawat dyan. Dahil na maghalat pa, mag-inapod, magtukaw na, magpagaji asin, magpamahaw. Ang pamahaw dairanggat na pariso. Dairi ang minadaoling kusog sa lawasta. Dairi ang mataba, masama kong sobra. Daing ka magday, tatak wala ang nadidisgrasya. Madyan ang magpamahaw, masiram, may malutong sinanag, masiram, may tinapa asing sulog, masiram, may kamatis na ang mura. Kaya kung mapapayag ka, kahit wala magpagalot ka, dapat igwang sakripisyo, kaya po na mag-ehersisyo. Kada ko'y napaari, ngayon ba magtinarang lawas mo? Basta balansing pagkakat, hanggang dali ang pamahawan. Ang pamahaw, dairanggap na pariwiso. Dairi ang minataoling kusog sa lawasta. Dairang mataba, masama kong sobra. Dahil ka magday, tadako na ang nadidisgrasya. Madyan ang magpamahaw, masiram, may malutong sinanag, masiram, may tinapa asing sorog, masiram, may kamatis na amura. Kaya kung mapapayag ka, kahit wala magpagalot ka, dapat igwang sakripisyo, kaya una na mag-ehersisyo. Kada kung mapaari, dahil mamantinar ang lawas mo. Basta balansang pagkakat, handang permi ang pamahawan. Madyan ang magpamahaw, masiram, ay malutong sinanlag, masiram, may tinapa asing sulog, masiram, may kamatis na amura. Sigapamusan na. O ano, ready na ang pamahawat dyan. Dahil na maghalat pa, mag-inapod, magtukaw na, magpangaji asin, magpamahaw. Simple sila pagbuhay kang dekada 70. Kami nga rin naka-start sa tao kang uma. O, matubod ka mo. Gusto kong balikan ito mga panahon na ito. Ang buhay pang sa kong tatay at sinanay. Maog ba? Oro mo sa mga tao. Sararo. Ang simpleng pagbuhay, digdi sa barangay, ang sa kuyang hinihidaw. Kung sa erang kapos na mga pagtaray, ulanos ang pagdamay. Mabibirang na lang sa sakuyang muro, ang totoong nagtatabang. Mayroong karibay na portang kaantidat, matabang kung dalagang kaipuhan. Minadati pati may mga pagkakan, kung igwaman sana sobra. Kaya kaikuhan mo manabalusan, kung may luto manaulam. Kung mapataro ka o kaya makopra, kain na magduwa-duwa. Siyertong maabot ang hinahanap na ayuda, ikan sa sawal ng mga kabarangay. Bayanihan sa barangay, yaon pambangiraray. Buhay pa man sa mga Bicolaro,
Ang araw kaning istilo na di ka mabasol kung lulundag man sa imong pagiro. Ang simpleng pagbuhay dito sa barangay, ang sakuyang hinihidaw. Kung sa erong gapos na mga pagtaray, mulanos ang pagkamay. Mabibilang na lang sa sakuyang muro, ang totoong nagtatabang. Payo ni Kalibay na kwartang kaantikat, matabang kung dalagang kaipunan. Bayanihan sa barangay, yaon pamanghiray. Buhay pa man sa mga bikunaro, ang araw kaning istilo. Dati ka mabasol, kung mulungkat maran sa iyong pagino. Ang simpleng pagbuhay dito sa barangay, ang sakuyang hinihidaw. Kung sa erong gapos na mga pagkain, mulanos ang pagkamay. Mabibilang na lang sa sakuyang mulo, ang totoong nagtatabang. Payo ni Kalibay na kwartang kaantikat, matabang kung kalagang kaipuhan. Payo ni Kalibay na kwartang kaantikat, matabang kung kalagang kaipuhan. So, yan po mga tugang nanawag din doon sa kuyang tatarakla ng boses. Ayan po ang mga nagkaginiribo ko kang pandemic. Yan, duwa yan. Ay, garo tuloy yata yan eh. Grabe ang pandemic nagdara sa tuya. Imagine na March 2020 siya nagpuon. And March 19 ba? Ay, oo. Kasi nag-demo kami March 16 ata to, 13 ba sa araw kaya? Ayo, din pa lang kami nakagraduate kaya. Anyway, kumusanta pala ang si Ma'am DJ. Ayan, alam ko na. Si DJL, si Kulabs pala ninyo. Diyan sa International Technology Institute o ITI. Saan hindi naka-base? Sa Calabanga and Tinambak po. Calabanga and Tinambak. Anong barangay? Sa Calabanga po, Barangay Santa Isabel. Barangay Santa Isabel. Ayan. Ano mga figo-offer dyan? Ay, Dakol po. Sa ngayon po, Dakol. Ngayon may free po siya. May free siya. May free senior high? Ano? Senior high, pag first grade 11 ka, Oo. may ID, Free uniform. tuition. Free tuition? Yeah. Wow. So ano mga ano yan? Mga strands, gabos, cover sa senior high? Gas, General, academic, academics, strain, tapos, yan, IT, IT, computer, computer servicing, araw kayan. Ito may mga NC2 courses, ano. Ayan po ang ano nga yan, pig-collaborate sa mga school na ito pang ano to, itong joint JD voucher program, joint development voucher program. Oh. Halimbawa, ito mga araw kaning halimbawa sa Concepcion Pequeña sa mga estudyante diyan, tatawan ning funding kang TESDA and then hahanapan ning eskwelahan kung saan duman sindama face to face. So, araw po kanisa mo itong 30 students sa Kukiri sa Concepcion Pequeña Senior High. Ang proponent man po ay ang TESDA with school partner ang Mariners pero supposed to be sa Naga. And now, sa kanaman na po mas dakula ang ano yan, ang culinary laboratory po dyan, si Kukiri. Anyways, kung masalaman sa mga estudyante dyan, supposed to be saro kita naman sa mga facilitator. Ang head me pala dyan si Sir Francis na talagang mapasinsyosong maray sa sayang mga mga co-facilitator. Siya na ang head. Pero sa araw ko na baaguan talaga yan. Although, bako naman kong baaguan sa araw ko na field, kailang sa NC2 program na yan sa mga senior high. Mag-graduate sindang niya na June or July. Basta ang kami po nakagraduate na. Pasado gabos sa NC2. Then, ikaw nang nasa Mhm. Dalagos na
Wow, ayan. Nagsasarawad na po sinda habang while 6K ang weekly ninda sa mga pabrika. Ano yan itong sa Insito ano Arcan computer igwang arc welding yan sa Ismao. Oh, yun. So, avail na duman sa mga estudyante, sa mga yaon dyan sa Barangay Isabel, Calabanga. And sa oras man pong ini, sa natatada mga minutos, i-review ta lang si mga pig-urulayan takasubago. Nagtao kita na yung informasyon sa mga bareta, duman sa mga nakaparasar sa CPA, duwa ang Bicolano, na yaon sa top 10. Congratulations. Ayan po, saro ini sa commercial na niyo kang Farm Radio, SPJ International Technology Institute Incorporated ng Santa Isabel, Calabang, Camarines Sur. No tuition fees. Senior high school, college, with lowest tuition fees. Ayan. Pwede daw, Kuya Vic, na Courses offered po, Technical Vocational and Livelihood Track or TVL. Academic Track, IGWA, or Academic Strand. Ang matatapos po nito, yan, 1 year Consumer Electronics, 1 year Hotel and Restaurant Services, Major and Cabin Stewarding, 2 year Hotel and Restaurant Services, 2 year Information and Communication Technology, 2 year Office and Financial Accountancy Services, 2 year Business Administration, 3 year Diploma Program in Food Service Technology, 4 year Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major in Food Servicing and Management, Tinamba Campus. Wow. For inquiries, igwa po sindang mga phone numbers. Cellular, 0930-661-4254 or 0998-451-8565. O kaya, visit them at SPJ Santa Isabel, Calabanga. Thank you, Ma'am DJ. Sa oras pong ini, in behalf of Kuya Vic Samson duman sa US of A, ako po si Kuya Ino Alcala. Ang sa idong pinsitter ngayon na Lunes, June 13, 2022. Maray na hapon po, nag-antabay kamo digdi sa 96.3 Farm Radio Bumbon and of course, simultaneously live at 107.7 tama sa Libmanan Farm Radio. Salamat po kay Ate C. David for allowing me to be your pinsitter this afternoon. Maray na hapon, Bicolandia, Bicol, USA. Nadagog nindo ang oras sa programa nga Bicol USA. Bicol USA, pano ning istorya kan buhay Bicol asin buhay Amerika. Ang tabayanan liwat ang programang ini sa Lunes, alas 7 hasta alas 9 din aga, kaibanan si Vic Samson. Ang programang ini hatod sa indo kan Farm Radio Bombon DWJV 96.7 FM. Bicol USA.